tegja ykkur. Við erum búin að setja hérna svo langan tíma á margir í úlpunum. Þið ekki vilja að þið séu ekki með athyglina þegar ég byrja að tala. Já, ég heiti Þórdís Þorsteinsdóttir og er hjúkrunarfræðingur og starfa sem lektor hjúkrunarfræðideild Háskóla Íslands og auk þess að vera verkefnastjóri rannsókna á bráðasviði Landspítalans. En ég er líka með stöðu sem hérna rannsakandi við svæðistengdu krabbameinsmiðstöðinni Vesturgautalandi í Gautaborg í Svíþjóð. Og þar vann ég doktorsrannsóknuna mína sem ég sem sagt, varði hausti 2011 og ég ætla að segja ykkur núna frá þeirri rannsókn og svona helstu niðurstöðu. Eins og við komum fram hérna áður hjá Baldvin og Vilhjálmi, þá eru flesti þeirra sem eru greindi með sko staðbundið blöðruhálskirtilskrabbamein, fá greininguna á grunni PSA-mælingar blóði og síðan að PSA-prófin urðu svona útbreitt að þá hefur orðið hlutfallsleg aukning á áhættulitlum tilfellum og þess vegna, kannski þess vegna, er 5 og 10 ára lifunum orðið mjög góð. En meðferðarmöguleikarnir eins og Baldvin fór yfir felast í því í til dæmis vaktaðri bið í innri geislum, ytri geislun, viðbótarhormónum og skurðagerð sem ávallt er gerð í læknanlegu tilgangi. Það er ekki áherslu það í sambandi við það sem kemur fram hérna eftir. Þegar að ég hérna hóf mitt doktorsnám 2007 held ég að það hef verið, að þá byrjaði ég að kynna mér rannsóknir lífsgæði eftir greiningu blöðruhálskirtilskrabbameins. Og það sem kom í ljós þá var að þekkt var að hérna, það sem hrjáir mann eftir meðferð blöðruhálskirtilskrabbameini eru líkamleg einkenni eins og þvagleiki, risvandamál, en einnig hægðarleiki sem algengur er eftir geislameðferðir. En núna undanfyrir ár hefur verið að þróa meðferðir bæði, sem sagt myndi ég segja skurðagerðirnar, og geislameðferð í þá átt að meðferðin skaði minna og leiði til minni fylgikvilla. En mig langaði að vita aðeins meira hvernig sjúklingunum líður tilfinningalega. Og á þessum tíma voru að koma fram faraldsfræðilegar rannsóknir bæði frá Svíþjóð og Bandaríkjunum sem sýndu það að það var aukin tíðni sjálfsvíga hjá karlmönnum sem greindir höfðu verið með blöðruhálskirtilskrabbamein, sérstaklega fyrsta árið eftir greiningu og þannig að ætla mætti að greiningin hafi áhrif á tilfinningalega líðan. Maður hugsaði sem svo að þetta væri kannski bara eins og toppurinn á ísjakanum, þessi sjálfsvíg sem að fór. Einhverstaðar undirliggjandi væri eitthvað vanlíðan. En hins vegar þegar ég var að byrja þessar rannsóknir, þá fann ég ekki margar heimildir frá stórum faraldsfræðilegu rannsóknum hvaða sálfélagslegu þættir eða tilfinningalegu þættir skipti þessa menn og lífsgæði þeirra máli. Ég valdi og í mínu rannsóknarhópi í Svíþjóð þá veljum við að rannsaka lífsgæði sem eigin upplifun einstaklingsins af því hvað lífsgæði eru. Ef ég myndi spyrja ykkur hér inni hvað eru lífsgæði fyrir þér, þá kemur ég, fengi ég jafnmörg svör og þið eruð hér inni. Nýlegar heimildi sína það að ungt fólk hefur allt öðruvísi sín á heilsu og lífsgæði heldur en eldra fólk og svo framvegis. Þannig að við völdum það að hérna að rannsaka lífsgæði sem er bara út frá einni spurningum hvað eru lífsgæði eða hvernig metur þín lífsgæði, en gera ráð fyrir því að það gæti verið mismunandi þættir, gæti verið líkamlegir þættir eða hérna sálrænir þættir sem að ráða þessum lífsgæðum. Og mín kenning í upphafi rannsóknanna var að hugsanir væru einn af þessum þáttum sem gæti haft áhrif á lífsgæði. Markmið doktorsrannsóknanna var því að leita þátta sem íhlutanir gætu haft áhrif á í því markmið að viðhalda lífsgæðum. Það er að segja, er einhver tilfinningaleg einkenni sem hægt er að hafa áhrif á með betri stuðningi heilbrigðisstarfsfólks og þar með auka lífsgæði? Og er einhver sérstak einkenni á þeim einstaklingum sem helst þyrtu þennan stuðning? Og ég var svo heppin að fá vinnu við labbrórannsóknanna sem að stendur fyrir laparoscopic prostatectomy og robot open. Ég legg ekki meira okkur en það. En þess, megin, hérna, þetta er sérst framsýn opin samanburðurannsókn á blöðruhálskirtilsbrotnámi með annars vegar opinu tækni, þessari hefðbundurinn tækni sem að Baldvin var að tala um áðan og með aðgerðaþjarka. Og þarna sjáum við mynd af þá fer að lækni að framkvæma svona aðgerð, hann situr þarna í
robothöttinu sínu og með honum er þá hérna aðstoðleiknir, deildarleiknir eða annars sérfræðingur sem heldur í hérna armana, robotarmana eða já. Ég er svo funa að tala robot. Ég funa að tala þetta á sænsku. En það voru sérst 14 þakkaraskurdeildir í Svíþjóð sem tóku þátt í þessari rannsókn og hérna sjúklingar voru teknir inn frá 1. september 2008 og þar til hérna 7. nóvember 2011. Það voru alls 412 menn sem voru skráðir í rannsóknina en einhverju þeirra sem stenduð ekki aðgerð eða voru hérna skráðir inn fyrir eitthvað miskinning eitthvað slíkt þannig að við erum með svona 3.800 menn sem að við erum með gögn frá. Svo hérna til að fara aðeins rætti yfir þessa gagnasöfnun og mína vinnu sem verkefnastjóri í þessar rannsók þá er þessi skemmtilega skematíska mynd hérna. Ég veit ekki hversu margir teikna upp kannski fyrir sinni sjúklingur sem er svona skematískri mynd en þarna eru allavega þessi bláu reitir tákna fyrir sjúklingsins frá því að hann ákveður að fara í skurðaðgerð við sínu krabbameini og þar til eftirfyllt í þessar rannsókn líkur tveimur og seinna. Brúnu reitirnir eru þau eyðublöð eða spurningalistar sem að heilbrigðisstarfsfólk ýmist læknar að hjúkrunarfræðinga fylla í þarna frá því fyrir aðgerð og upp að tveimur árum og eftir. Grænureitirnir eru spurningalista sem sjúklingarnir svara. Hvar var ég með þá? Og það er sem sagt einn listi fyrir aðgerð og næsti listi þremur mánuðum eftir aðgerð svo 12 og 24 mánuðum eftir aðgerð. Og mín gögn sem ég segi ykkur frá eftir eru sem sagt úr þessum lista sem er fyrir aðgerð og þrem mánuðum eftir aðgerð. Og þetta er alveg þokkalega margar spurningar. Nei, mikið hægt að skoða. Og gulu reitirnir eru verkefni skrifstofunar okkar sem hefur hérna, unni öll starf við að senda út þessa spurningalista og fá góða svars tíðni. En ég, í minni doktorsrannsókn fekk ég að skoða gögn frá fyrsta ári rannsóknarinnar. Þar sé að þarna milli 1. september 2008 og 31. ágúst 2009. Á þessu ári fóru 970 menn í aðgerð. Og það voru 833 sem svöruðu þessum tveimur listum fyrir og þreim mánuðum eftir að gera. 86% svarshlutfall sem telst mjög gott í svona rannsóknum. Meðalaldur þeirra var 63 ár, þeir voru aldrei 41-77 ára. 84% var giftir eða í sambúð, 38% með háskólamenntun, 56% í vinnu fyrir aðgerð og 50% með aðra sjúkdóma sem voru aðalega hár blóðþrýstingur eða sykursýki. Þetta voru þess traustir aktífir menn. Fyrsta markmiðið með fyrstu hlutarannsókninni í þessari ritgerð var að kanna ágengar hugsanir karlmanna fyrir og eftir blöður á skiptisbrotnám, tíðni þeirra og innihald auk tengsla við lífsgæði. Í undirbúningi rannsóknarinnar þá tók ég viðtöl við 6-8 karlmenn í Svíþjóð sem að nýverið höfðu farið aðgerð. Til þess að einmitt kynnast í um hvað þeirra lífsgæði væru, verið einn að finna einhverja nýja fleti til þess að rannsaka sem að hefðu ekki verið kannaður áður. Eins og ég segi, ég fann yfir bara rannsóknir um þvagleika og ristruflanir, en mér langaði að vita eitthvað meira. Þannig að það voru þarna menn sem að lýstu hugsunum sínum um krabbameinið, hvernig þær gátu komið upp skyndilega, þær voru óþægilegar og ekki velkomnar, fyrir utan það að dúkka upp þegar áttu minnst von á. Í rannsóknum öðrum rannsóknum fyrir hefur verið litið ágengar hugsanir sem merkjum virt aðlögunarferli eða coping. Það er að segja að þessar hugsanir séu merkjum að maður er að vinna úr því sem hefur gerst. Hins vegar gætu slíkar hugsanir líka verið merkjum þunglindi, kvíða eða vanlíðan. Ágengar hugsanir oft rannsaka sem hluti af áfallastreituröskun og með stöðluðum mæltækjum. Eins að ég vil talið að íhlutan er eins og mindfulness, heita ekki gjörhygli eða núvitund, eða tjáningaskrif gæti losað viðkomandi undan þessum hugsunum eða í það mesti dregið úr áhrifin þeirra á líðan viðkomandi. Þess vegna þótti áhugavert að skoða ágengar hugsanir einar og sér og tengst þeirra við einkennu lífsgæði. Og við vörpum þá fram þessar spurningu sem ég er búin að þýða yfir á íslensku hérna hversu oft síðasta mánuðin hefur haft neikvæðar hugsanir krabbameinið skyndilega og af sjálfu sér. Þetta hljóma kannski undarlega íslensku en þetta var í lagi og sænsku þegar var búið að lesa yfir það. Og við fundum út að 37% svarenda höfðu slíkar neikvæðar ágengar hugsanir krabbameinið sitt fyrir aðgerð og
þess að minnsta kosti einu sinni viku fyrir aðgerð og þetta var tengt því að vakna með kvíða miðanótt bæði fyrir og eftir aðgerð, 3 mánuðum eftir aðgerð. Þessi mynd sýnir að hjá þeim sem hafðu slíkar hugsanir oft í viku fyrir aðgerð, þá vaknaði alltaf hærra hlutfall af mönnunum miðanótt með kvíða vanlíðan 3 mánuðum eftir aðgerð. Það er að segja þessar hugsanir fyrir aðgerð voru að spá fyrir vanlíðan og verið lífsgæði þannig að 3 mánuðum eftir aðgerð. Þannig að það voru rúmlega 30% af þeim mönnum sem höfðu neikvæði hugsanir oftar en 3 svar í viku fyrir aðgerðin að sjáði súlun hann lengst eða 3. frá hægri voru að vakna með kvíða 3 mánuðum eftir aðgerð. Og hér höfum við borið saman algengi þess að vakna með kvíða, finna til depurðar og meta lífsgæði lágt 3 mánuðum eftir aðgerð meðal manna sem höfðu neikvæðar ágengar hugsanir fyrir aðgerð, saman borið við þá sem ekki höfðu slíkar hugsanir. Og við sjáum þá að þeir sem hafa þessar hugsanir að minnsta kosti einu sinni viku fyrir aðgerð hafa 4 sinnum hærra algengi á því að vakna með kvíða einu sinni viku 3 mánuði síðar, alltaf 2 sinnum hærra algengi á því að finna til depurðar og telja lífsgæði sín út frá eigin mati vera verri. Hvað eru þessar neikvæðu ágengu hugsanir? Þetta er erfið orð. Við báðum að taka dæmi og skrifa í spurningalistana og þá var hérna einn maður sem skrifaði framtíðin. Hvernig verður hún? Mun ég deyja úr þessu og hvernig? Mun ég finna til? Mun ég fylgi kvillarnir breyta lífið mínu? Kynlíf, pissa og svo framvegis. Og annar maður skrifaði, hefur líklega ekki fattað að þetta á við mig. Og svo þriðji skrifaði, kvíði byggður á eigin vankunnáttu og að mismunandi viðhorf varandi greiningu og meðferð eru til staðar. Og svo fjórði skrifaði allt frá því þetta reddast og til hugsanum dauðan. Þannig að út frá þessum niðurstöðum þá álugtum við að þessa neikvæðu ágengu hugsanir og krabbameini tengist einkennum skert lífsgæði hjá mönnum sem farið þess aðgerð og spyrja menn hvernig þeir hugsan krabbameini getur gefið glöggvandi svör. Í staðinn fyrir að spyrja alltaf hvernig hefur það og spyrja kannski hvað ertu að hugsa. Markmið númer 2 í reikirinni var að kanna hvort heilsu og þjónustu tengdir þættir væru tengdir hærri tíðinni neikværa og gengur á hugsana. Og við vindum okkur beint í hérna niðurstöðnar þar að þá sjáum við hér að við erum að skoða sem sagt forspáþættir sem eru óháðir hver öðrum fyrir aðgerð, annars vegar, fyrir reiturinn, fyrir dálkurinn og svo seinni er algengið 3 mánuðum eftir aðgerð. Og sjáum það að menn sem eru fyrir aðgerð ekki viðbúni því að upplifa þvagvandamál eftir aðgerð að þeir hafa hærri tíðni á neikvæðum ágengjum hugsunum fyrir aðgerð en það er ekki margt að fórspor gildi fyrir 3 mánuði síðar. Þeir sem eru ekki viðbúnir kynlífstengdum vandamálum hafa líka hærra aðgengi fyrir aðgerð og menn sem eru ekki vissir að læknast hafa alltaf 2-falt hærra aðgengi en menn sem eru vissur að læknast bæði fyrir og eftir aðgerð. Og þetta þykir mér merkilegt í því ljósi að skurðaðgerðin sem allir sem menn fór í er gerð í læknarlegu tilgangi. Að það er eins og þeir nemi það ekki að hérna, þessu að fara í læknarlega meðferð. Einhver hluti þeirra. Og þegar við kíktum á hvað einkenndi þá menn hérna, sem höfðu þess að neikvæðu ágengu hugsanir að þá voru það frekar yngri aldurshópurum 41-55 eða við þá eldri í rannsókninni sem hafðu þessar hugsanir, þeir sem byggu einir, þeir sem hafðu verið óvirkir í að leita heilbrigðisþjónustu sem þýði það að þeir sem voru virkt að leita sig hjálpar fyrir aðgerðina þeir hafðu hærra hlutfall af hérna neikvæða hugsunum, þeir sem voru sérst óvirkir hafðu margtækt lægra algengi og þeir sem hafðu neikvæðar og þá erum við að tala sérst hugsanirnar eftir og þeir sem hafðu neikvæðar ágengar hugsanir fyrir aðgerð að þeir höfðu þarna mun hærra algengi á því að hafa upplifað slíkar hugsanir líka 3 mánuðum eftir aðgerð. Og það sem við teljum að þetta segja okkur og kenna okkur er það að fræðsla aðgerðina þarf að vera tilgangarnar. Hún auk þess að vera fylgikvill á hjálpa meðöl og hérna og það þarf ekki síst að kanna það hvort menn hafi skilið hvað aðgerðin feli í sér og einnig ættum við kannski að veita sérstakri athygli
yngri mönnum og þeim sem búa einir. Og ég ætla bara að bæta þið við hér að ég bara með gögn frá fyrsta ári þessar rannsóknar en síðan að þá fórum við að sjá allt sífellt yngri menn sem voru að fara í aðgerð og í lokahópnum að þá svo yngsti sko 37 ára. Þannig að þetta hópur sem að kannski, sem sagt, út að kannski ættasögu eða eitthvað slíku fer í PSA-próf og vill fara í aðgerð eða eitthvað slíkt. Þessi hérna og auk þess þó álöftum við að íhlutunar meðfyrir ætti að byrja jafnvel strax fyrir aðgerð. Í þriðja lagi þá skoðaði ég tíðni hugsanum eigin dauða og hérna vildi greina hvort slíkar hugsanir tengdust öðrum sálfélagslegum þáttum. Við spurðum hefur hugsanum þinn eigin dauða síðasta mánuðin. Þetta svona tilvistar hérna tengd spurning. Og við sáum það að alltaf 25% höfðu slíkar hugsanir að minnsta kosti einu sinni viku eða oftar þarna fyrir aðgerðina. Og þar að voru af þessum 833 það byrja 60 einstaklingar sem hugsaðu að minnsta kosti einu sinni á dag þennan mánuð fyrir aðgerðina sín eigin dauða. En eftir aðgerða þá eru þetta færið að voru 18%. Og þegar aðtöfa var með fjölþáttagreiningu, tölfræðilegri greiningu, hvaða sálfélagslegu þættir væru tengdir hugsunum um eigin dauða þremur mánuðum eftir skurðaðgerðina, þar sé þeir sem höfðu ennþá þessar hugsanir þremur mánuðum eftir aðgerð, komi ljós að þeir sem byggu í borg, með við þá sem að byggu í minni sveitafélögum með sveit, höfðu rúmlega tvöfalt hærri líkur á slíkum hugsunum. Og þetta teljum við vera tengd sko, félagslegum tengslum að þau séu eftir vel sterkari í minni samfélögum, við erum náttúrulega að tala sko stórborgir hérna í Svíþjóð en samt sem aður Reykjavík til dæmis myndi flokka sem borg þarna. Þeir sem að töldu hafa litla stjórn í lífinu fyrir að gerð þar sé að, já, finnast hérna, þeir voru að missa hérna kontrólið yfir lífinu við greiningu fyrir að gerð, að þeir höfðu tvöfalt hæri líkur á slíkum hugsunum. Þeir sem höfðu grátið að minnsta kosti einu sinni viku fyrir aðgerð, að þeir höfðu einnig tvöfalt meiri líkur, þetta er þeir sem að hérna, grétu ekki. Og þegar ég leita heimildum grát kallmanna, þá fann ég ekki neitt. Þetta hefur ekkit verið skoðað. En er kannski eitthvað sem að við hjúknarfræðingar eða og náttúrulega aðstandendur aðri sjá. Og þeir sem voru óvissur framtíðina, fyrir aðgerð, það spáði mjög vel fyrir hugsanir eigin dauða þrem mánuðum eftir aðgerð. Álíktanir út á þessu er það að fjórðungur kallmanna hugsa eigin dauða minnsta kosti einu sinni viku fyrir aðgerð við blöður á skýrskrafminni og það má kannski alveg spyrja vegna þess að hugsanir eigin dauða koma fram samtímis öðrum sálfélagslegum einkennum og benda til vanlíðunar og huga þyrfti kannski íhlutunum og utanaðkomandi aðstoð fyrir vissa menn sem greinast með þetta krabbamein strax fyrir aðgerð. Af því að þetta er verið störa viðverandi þarna þrem mánuðum eftir. Og saman dregið þá er ég hérna með skemmtilega meint sem var að dútla mig við að gera í dag. Af því að við erum líka að gera forrannsóknir á fleiri spurningum sem er í þessu. Auðvitað spyrjum við líka þvæleika og risvandamál og annars slíkt. En við sjáum það að þessar hugsanir sem ég er búin að vera að segja ykkur frá eru með svona svipa forspárgildi lífsgæði manna eins og kynlífsvandamál og þvágvandamál. En svo eru aðri þætti sem hafa áhrif á þessu bláu þætti hérna sem að við getum líka hugað að frá því fyrir að gerð. Það er að segja að menn sem búa einir, þeir sem hafa sögum geðrán vandamál, þeir sem hafa sögum langvinna verki, þeir sem hafa aðra samhliða sjúkdóma, þeir sem eru óvissir framtíðina, sem strættur framtíðina, þeir sem eru ekki viðbúni því að fá þvagvandamál í framtíðinni, þeir sem eru með hærri menntun, eða sem sagt háskólamenntunum meira að þeir eru frekar áhyggjufullir og hérna hafa verið lífsgæði og menn sem þá búið í þéttbýli, allan í þessum rannsóknum. Og ég ætlaði bara að láta þessu lokið með þessum skemmtilega spýtukalli sem ég hitti á Östurleiðinni Svíþjóð.